Armu teile ja rahu Jumalalt, meie isalt ja issannalt Jeesuselt Kristuselt. Tänase jutluse piiblikirja koht on prohvet Sakaaria raamatust loetud tekst. Vaata, sulle tuleb sinu kuningas, õiglane ja aitaja. Kuidas keegi võtab vastu külalisi? Kuidas keegi ootab külalisi? Kaasaegse kiire elutempoga maailmas, kus pinnapealset suhtlemist on tegelikult tohutult palju, on kellegi vastuvõtmine, kellegi külla kutsumine võib-olla pigem selline tüütu lisakohustus. Aastat 40 tagasi, palju kui ma nüüd mäletan seda, mäletan, et kui näiteks kirikusse tuli külaline kuskilt piiri tagant, oli rõõmu ja elevust palju. Tavaliselt need külalised käisid siit nüüd tänapäeva mõistes lähivälismaalt, Skandinaaviamaadest. Aga arvem ka kuskilt kaugemalt, Ameerika Ühendriikidest või mujalt sealtkandist. Kui siis tõesti nüüd mõni selline ehtne Ameerika onu juhtus Eestisse ja veel kuhugi siinsesse kirikusse tulema, oli kirik reeglina puupüsti rahvast täis. Ja lisaks jätkus mõnikord kuulajaid isegi uste akende taha, et kes lihtsalt tõesti enam sisse ei mahtunud, isegi seisma mitte. Kui nüüd võrrelda seda tänase päevaga, siis Ameerika külalise tulemine pole ju enam mingi eriline sündmus. Piirid on lahti ja igaüks võib tulla ja minna, millal tahab. Ma ei teagi, kes ja kust kohast peaks nüüd tulema, et see tulija oleks nii haruldane, et ta tõmbaks kokku suure rahvamassi. Tegelikult Rooma paavst, kui möödunud aastal Eestis käis, ta mõjus vast selles mõttes siis piisavalt eksklusiivse külalisena. Aga kõik tulijad ei ole alati oodatud või sõbralikud. Tulija võib olla ka soovimatu külaline, vallutaja, diktaator. Sedagi on Eesti rahvas kahjuks pidanud kogema rohkem, kui oleks tahtnud. Selliste jutumärkides külaliste eest ennast pigem peidetakse, nagu näiteks arvestatav hulk eestlasi läks teise maailmasõja alguspäevil metsavarjule, kuna ei tahetud nõukogude võimu eest sõdima minna. Ja ei tahetud ka nende vägivallatsevate käsilaste hävituspataljonlaste kätte jääda. Kuid kui nõukogude okupatsioon mõned aastad hiljem taas oli tõsiasjaks saamas, siis põgenes umbes 80 000 eestlast selle eest ära siit kodumaalt välismaale. Peeti paremaks elu võõrsil kui vallutajate hirmu all. Suures osas nende valik isegi õigustas end, sest mitmeidki põgenenuid otsiti pärast sõda spetsiaalselt taga, kas siis Eestist või isegi ka piiri tagant. Et neid siis nende väidetava ebalojaalsuse eest karistada. Aga nüüd tänase jutluse kirjakohas ennustati juuda rahva jaoks oodatud külalise tulemist. Ei ennustatud sellise diktaatori tulemist, vaid hea kuninga tulemist.
igatseti, millal saabub Messias, see oodatud kuningas. Iisraeli pühades kirjades on Messia ootus olnud patu langemise jutustuses saati. Naise seeme pidi mao pea rõhuma. Tõenäoliselt on teile see prohvet Sakaaria raamatu tekst hoopis rohkem tuttav Uuest Testamendist, kuna kõigis neljas evangeeliumis on kirjutatud Jeesuse sissesõidust Jeruusalemma eesliseljas istudes. Evangelistid Matteus ja Johannes viitavad ka nüüd konkreetselt Vanale Testamendile, just sellele prohvet Sakaaria raamatu kirjakohale, kus siis toimuvat ennustati. Prohveti raamatud, kui neid nüüd niimoodi üldiselt vaadata, et nad koosnevad suuremalt jaolt nii nägemuste ja ennustuste kirjeldustest, aga seal on ka ajaloo sugemetega jutustusi. Kuid Sakaaria raamatus sellist jutustavat osa polegi. See koosneb tervenisti prohveti ennustuste ning nägemuste kirjeldusest. Sakaaria raamatu temaatika keerleb Paabeli pagendusest naasnud juudarahva elu probleemide ümber. Selles raamatus on ka messiaanlike ennustusi, nagu mitmes teiseski prohveti raamatus. Tänase jutluse kirjakoht on üks nendest. Selle tänase kirjakoha Vanatestamendi teksti esimese poole täitis Jeesus oma viimasel töönädalal. Tegi seda teadlikult ja täpselt, nii nagu oli ette kuulutatud. Ole väga rõõmus, Siioni tütar, hõiska, Jeruusalemma tütar. Vaata, sulle tuleb sinu kuningas, õiglane ja aitaja. Tema on alandlik ja sõidab eesli seljas, ema eesli sälu seljas. Piibli välise Süüria pärimuse järgi ratsutas Jeesus Jeruusalemma heleda, võigu niinimetatud Egiptuse eesli seljas. Seda nähes jüngrid ja muu rahvas tormasid Hosanna hüüetega rõõmutsema. See oli palve Jumala poole kuninga eest ja samas ka tervitus kuningale. Seda Süüria pärimust nüüd arvesse võttes tekib ühtäkki seos kohtumõistjate raamatu 5. peatükis ja 10. salmis mainitud kuningliku kombe võigul ema eesil ratsutamise ja Jeesuse vahele. Prohvet Debora nimelt kutsus seal teiste hulgas ka võikudel ema eesiltel ratsutajaid üles issandat võidu eest kiitma. Tõenäoliselt rahvas, kes Jeruusalemma ratsutavat Jeesus saatis, see rahvas ootas, et värskelt ülendatud kuningas teeks nimelt Juudamaal olnud võõrvallutajatega kirjatäheliselt seda, mis tänase jutluse piiblitekstis edasi kirjutatakse. Mina hävitan Efraimis sõjavankrid ja sõjaratsud Jeruusalemmast. Sõja ammutki hävitatakse. Ja tema kuulutab rahvaile rahu ning valitseb merest mereni, Frati jõelt ilmama ääreni. Aga Jeesus ei rakendanud vägivalda selleks, et siin ilmas Jumala valitsuse all olevat riiki luua. Samas ta ei vaadanud ka läbi sõrmede sellele, mis Jumala sõnakohaselt oli vale ja hukkamõistmist vääriv. Sest kui ta nii oleks teinud, oleks ta mõlemal juhul olnud kurjuse, mitte aga headuse issand. Prohvet Sakaaria ennustatud ning Jeesuse tõeks tehtud rahukuulutust ja valitsemist ilmestab mulle üks
teise maailmasõja lõpuaegne lugu Soome lahe põhjarannikult. Siis seoses Helsingi lähedal asuva Porkala neeme muutmisega Nõukogude Liidu sõjaväebaasiks pärast teist maailmasõda. Ametlikult nimetati seda küll baasi jaoks territooriumi rentimiseks, aga see rendileping oli selline, milles Soome riik ei tohtinud keelduda. Sõjaväe baasi alla jääv maa-ala tuli tühjendada inimestest ja soovikorral nende vallasvarast 10 päevaga. Rohkem aega ei antud. Rendile, siis niinimetatud rendile antavale territooriumile jäid arusaadavalt mitmed Soome asulad, teiste hulgas Kirkkonummi koos sealse kirikuga. Kiriku sisustuse evakueerimist määrati korraldama Soome-Rootsi kunstnik Lennart Segestrole, kes oli varem, 14 aastat varem, oli sellesama kiriku akende vitraažid valmistanud. Et ta oli selle kirikuga seotud ja siis teda määrati ka evakueerimist juhtima. Kui nüüd kiriku sisustus, ka need vitraažaknad olid kõik ära viidud, kui kirik oli täiesti lage ja jäi kunstnikule silma altarimaali tühi koht. See ja üldse kogu see evakueerumine sõjaväebaasi eest oli kunstnik Segestrole jaoks sedavõrd häiriv, et ta otsustas täita altarimaali tühja koha ja jätta sellega kutsumata külalistele selge sõnumi. Sõnumi siis selle kohta, kes on inimese tõeline vabastaja, tõeline päästja. Kunstnik tõi rulli pappi, võttis söe, millega joonistas suure ristilöödud Jeesuse kuju ja paigutas selle kiriku altarimaali kohale. Kristuse peakohale ta joonistas murtud mõõga, et nüüd see sõnum oleks tõesti üheselt mõistetav, kirjutas ta alla vene keeles. Isus Hristos spasitel vseh narodov. Eesti keeles siis Jeesus Kristus, kõigi rahvaste päästja. Nii konkreetsed sõnumid ei olnud loomulikult sisse tungijatel võimalik valesti mõista ja sellest sündis poliitiline skandaal. Oli ju kommunismi ideoloogia üks osa demagoogia, ehk siis hämamine rahvaste päästmisest rõhujate ikke alt. Nüüd aga oli see kõik nende endi vastu pööratud. Soomlastele anti korraldus joonistus kiiresti ära koristada ja ära hävitada. Üks Soome ohvitser, kes käskutäitma määrati, tegi peaaegu nii nagu kästud. Ta täitis korraldus esimese poole korrektselt, kuid hävitamise asemel ta hoopis peitis sööjoonistuse. Aastakümneid hiljem, kui sõjaväebaas oli juba ammu likvideeritud, kui territoorium oli jälle soomlaste käes, toodi millalgi ka see sööga joonistatud suur ristilöödud Kristuse pilt tagasi Kirkkonummi kirikusse, mille seinal see joonistus tänagi on. Ja see on siis kunstiline sõnum selle kohta, kes on kõigi rahvaste tõeline päästja ja kuningas. Kallis kirikuline, millist külalist sina täna ootad? Milline on sinu kuningas, kes tuleb? Kes tuli siia maailma 2000 aastat tagasi ja kelle taastulemist
kõik ristiinimesed ootavad. Milline on see sinu kuningas? Õnnistagu Issand Kristus, aitaja, rahu ja õigluse kuningas, kes on tulemas. Õnnistagu tema sind, kes sa teda ootad. Aamen.